Tahu lu. Wah, lu. Saya udah usaha sono kemari sekampung, mata saya cegong tuh ngantuk. Siang malam habisnya Heran sih, di mana? Anak kembung pocel. Bocah. Kira-kira mertua gua kalau gua kampak mati gak tuh, Nur? Gua rasa kagak. Kenapa? Kenapa? Sekarang ya, ini kalau sampai nggak berhasil stempel Pak RT, Heeh. bahaya semua nih. Bahaya? Semua bahaya. Bahayanya kemana? Sesuai ancaman Pak RT, tahu sendiri kan Pak RT biar budek orangnya adatnya. Ya mendingan kalau mau gua sih nggak begitu marah. Paling lu komandan yang disalahin. Emang gua yang jailang? Enggak, sekarang kita teyan. Teyan apa rebab? Kayaknya. Beli pohon nangka yang gede, kita bikin stempel. Ya enggak? Kudu berapa hari bikinnya? Ya paling ke bangsa sebulan. Apaan perlunya nanti sekarang? Ya nggak tahu ya, belum ada stempelnya itu aja. Punya mau gua lu nih mau makan, pakai otak sedikit, bawa tuh stempel, taruh di meja, aja nggak jadi hilang. Stempel dibawa-bawa ke tempat ke warung yang nggak aja lu. Gimana nih, Lu bisa marah doang sih. Nah, gak marah, ada gua sana di mana-mana, gua dah. Habis lu jadi Udah apa ini sih kan yang- orang tua. Apa selalu saya nggak terima apa ya? Masa jadi jangan apa diomelin sama sekali. Sekarang mah jangan pakai alasan nangis. Gua nggak mau tahu. Hari ini, jam ini, cari, terserah. Lu sekarang lu ke rumah Pak RT, lu periksa di sono. Kalau enggak rumah Pak Lurah, lu periksa. Barangkali ada. Sekarang ini. Besok. Iya, besok aja kita tidur di sini. Sekarang. Mana, mana? Punya ongkos nggak lu? Lu dari mana gua? Kerja berbulan-bulan timbang duit 1000 aja nggak punya. Lu ada? Kagak. Ya. Gimana urusan lu si Malik? Dia tua juga mak mata udah udah. Kan main kerjanya kalau begini kita. Kita nggak ikutin anak buah kita. Kita ikutin Pak RT maksudnya begitu. Ya kita udah bersusah payah, usaha nggak dapet, mau nggak mau kan? Buset, ada perut. Ya ilah, puntung rokok pedes amat ya. Tuh, stempel kagak ada, kaki angus. Kita mau nggak mau sekarang ngadep ke kelurahan, ngomong terang-terangan, pasrah Pak RT, mau diapain ke saya? Stempel saya udah usaha sono kemari, nggak ada hasilnya. Tuh, ada orang ya? Ngerti gua kalau masih yang juga mah gua heran lah. Bu pada diam. Dah, gua nyari lo. Saya udah habis harapan Pak RT. Ketemu saya cari habis kemana nyarinya. Nggak tahu lu. Wah, lu. Saya udah usaha sono kemari sekampung, mata saya cegong tuh ngantuk. Siang malam habisnya Heran sih, di mana? Waduh. Pak RT kali lupa naruhnya kali di mana kali? Nyari lu. Udah semalaman. Lebar tetangga, saya masukin. Ya. Dihukum jadi dihukum. Terus siapa yang dihukum yang nyalain dia? Emang begini, pada kerja apa lu? Naruhnya tadi kurang teliti. Kalau ada tontonan lu pada datang, nemuin tukang koprok. Rokok, segala rupa. Yang hilangin dia aja, yang hilangin lagi. Lu harus bertanggung jawab sih, jangan kira li. Itu kan buset lanjang. Mau mandi. Liatin kagak ketemu lu sampai besok. Satu gua kejar nih, gua nggak ada, langsung gini berhenti semua. Langsak lu kalau gua berhentiin lu. Bye. Apa? Sadar nih, Bija Buddha kan adatnya tinggi. Stempel hilang, apa baju? Apa hubungannya stempel sama baju? Kalau stempel hilang beli aja di pasar banyak. Kalau stempel hilang ansip yang dihukum. Naruhnya nggak teliti. Ada? Lapor, Pak RT. Nih, gantian diomelin nih. Ayo, kan gantian. Lah? Domelin apa? Lagi kerja apa lo? Kerja Apaan bukan pada kontrolin rumah? Udah saya periksain semua. Periksain rumah masyarakat udah, sama sekali udah. Kerjaan lu kayak apa tahu sih kerjaan lo? Gua kata, bener-bener ah. Pak RT. Nih, tuh. Itu ada tuh. Jangan ada. Stempel gua pakai lu umpetin, pakai bawa pulang. Pak RT salah. Ini saya datang ke rumah Pak RT. Kata bini Pak RT, nih ditinggal nggak bawa stempel. Oh, dia yang ngambil. Bawa kemari, gua gebukin. Gua gede banyak. Bininya. Biarin bini matiin. Makanya kalau orang datang, siapa juga datang kemari, lu harus perhatiin. Enggak, sekarang Ini buktinya. Bagus aja lu kerja, lu berada rumahnya. Bukan di rumah orang lain. Ini adanya di rumah Pak RT. Ini stempel adanya di atas lemari rumah Pak RT. Emang rada bengal dia mah. Emang bengal. Bener nggak bengal kurang ajar. Ikat, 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 ikat gede kayak itu. Bini Pak RT. Yang naruh bini Pak RT di atas lemari. Pak RT lupa bawa. Dulu gua udah pernah terjadi begini. Dulu ke motor dia juga yang ngambil. Kalau gitu RT bininya maling. Juga kalau kita gede. Yang ini ada tatonya kan? Ya, mati gua udah denger. Ini yang ngambil, yang ini palanya lebar di sini nih, palanya yang ngambil. Ini dari di mana adanya? Di rumah Pak RT, bini Pak RT. Di rumah gua. Nih. Gua ada di rumah gua. Ya nggak tahu itu urusan Pak RT sama bininya. Bini Pak RT yang nyolong, ya nggak? Sekarang berangkat, bininya bawa kemari, gua gede di sini. Lah, bagi gua bawa, bagi gua bawa sampel nggak dibagi. Nggak rasanya. Bawa. Itu ketinggalan di room. Rumah Pak RT. Di rumah. Ini jadi rumah gua. Ah, rumah Pak RT. Gua nggak bawa ya pagi kali mah. Lah kan. Kagak. Gua kagak mau kali beli. Makanya udah nyebutin jangan adat digedein. Nih buktinya. Barangnya sedang nih, sekarang gila dia. Nih, barangkali gua salah, gua hilap gitu, gua lupa. Iya, Gua iya. mohon maaf. Kali-kali. Jangan dipisahin gua makan. Udah, Gua udah subscriber abdi gede gini itu. Salah gede bisa dikecilin, salah kecil bisa dibebasin. Nggak bisa. Gua mah kalau bulan-bulan senang ngerti. Ini kalau kena pala gua nggak nyebut mak lagi nih gua. Maaf gua ya, Li. Enggak. Iya, saya dapat memaafin Pak RT. Lu kan orang Islam. Nah, iya. Kalau orang Islam tuh orang minta maaf nggak dimaafin umpamanya nih. Lu yang dosa. Dosa. Enggak, nggak apa-apa. Dosa. Nggak apa-apa. Dosa. Sama lu mau udah ya. Oh, beres. Berarti dosa gua habis. Memang kalau orang minta maaf nggak dimaafin dosanya kemana? Ya, dosa. Tanggung jawab sendiri. Seumur hidup. Ah, gua maafin aja. Apa, Li? Apa aja, Pak RT? Bisa. Kita kan Sebagai umat Islam apabila orang Salah. yang salah harus dimaafin. Ah. Saya minta maaf Pak RT. Oh, lu minta maaf sama gua? Iya. Orang kalau salah harus minta maaf.